Semua sudah siap? Siap! 1, 2, 3. Tepuk tangan semuanya bilang yeay! Halo adik-adik di rumah, jumpa lagi sama Paman Dongeng. Seru kan? Teman-teman kita nyanyi di rumah dongeng, suaranya keren-keren. Sekarang kita kenalan dulu ya sama yang nyanyinya. Halo adik-adik, nyanyinya hebat sekali, semangat nih. Datangnya dari sekolah mana? TK Patra. Yang ada di mana? Rawasari. Tepuk tangan sekali lagi bilang yeay! Karena nyanyinya hebat, semangat, Paman Dongeng mau kasih hadiahnya 2. Tapi yang pertama, hadiahnya adalah mendengarkan cerita boneka. Siapa yang mau dengar cerita? Ikut sama Paman Dongeng, ayo duduk di sini. La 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 la. Tepuk tangan semuanya bilang yeay! Siapa yang sudah siap dengar cerita? Saya! Ceritanya mau yang lucu apa yang serem? Woi, serem enak aja. Jangan ntar ngompol. Lucu aja ya. Oke, yang lucu aja. Siap nih kita dengarkan cerita lucu. Tapi sebelumnya kita ajak teman-teman yang ada di rumah. Lihat ke depan semuanya. Kita ajak temannya. Halo adik-adik di rumah. Hari ini Paman Dongeng sudah siapkan satu cerita lagi nih untuk adik-adik. Adik-adik sudah siap mendengarkan cerita? Sudah. Judul cerita kali ini adalah Saat Si Ular Batuk. Waduh, batuk. Batuk gimana sih bunyinya? Gitu ya. Oh gitu. Masa batuk gitu sih? Aku batuk, Mama. Masa gitu? Iya. Nah, ini namanya si Uli. Uli ini uli ular ya. Aduh. Batuk lagi. Aduh. Aku kalau batuk muter-muter ekornya. Aduh, batuknya nggak sembuh-sembuh. Aduh, minum obat ya. Aduh, obatnya mana? Kamu punya obat? Nggak punya. Kamu punya? Aku punya. Mana obatnya? Ini. Wah, itu obatnya bohongan, nggak ada. Aduh, gimana nih kalau aku batuk? Pasti aku. Iya, aduh gatel lagi tenggorokan, gatel. Aku di sini aja deh, biar nanti kalau aku batuk kelihatan ekornya. Dudi dam dam, dudi dam, dudi dam. Waduh. Waduh, ini badannya siapa? Kamu tuh gimana sih? Masa tiduran di jalanan? Aku kan jadinya tersandung badannya kamu. Maaf, soalnya aku kan selalu batuk-batuk terus. Aku tuh lagi sakit. Makanya supaya tidak mengganggu teman-teman, aku di jalanan saja. Wah, itu malah berbahaya. Nanti lama-lama banyak teman-teman yang jatuh semua. Pindah ya. Pindah? Nanti kalau aku batuk lagi gimana dong? Wah, ya nanti setelah aku kasih tahu tempat yang aman. Ayo, ikut aku. Jangan di jalanan ya. Mengganggu tahu. Iya deh. Dudi dadam. Aduh. Giganya malah lari. Gara-gara aku batuk terus. Aduh, gimana naruh ekornya, bingung. Habis kalau batuk ekornya kemana-mana acak-acakan nih, aduh. Aduh, kenapa? Ada nggak digunting? Maaf ya, Digunting. Enak aja digunting. Digunting. Aduh. Agak bisa. Aduh. Datang temennya.
Wah, wah, wah. Kasihan sekali itu. Hei, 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 hei. Nuri. Weh. Tunggu sebentar. Aku periksa. Badanmu hangat. Rupanya batuk. Wah, kamu sakit batuk nih. Emang sakit batuk? Wah. Wah, wah, wah. Sudah begini saja. Bagaimana kamu? Aku beri obat. Sekarang kamu ikut aku lalu minum obat biar sembuh. Bener nih. Iya, ayo. Ikut aku ya. Baiklah. Wah, ya, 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 ya. Weh, kalau batuk ekornya jangan kemana-mana. Udah, aku tahan. Nah, begitu dong. Wah. Waduh, repot kamu. Ayo cepetan kasih obat biar tenang deh. Akhirnya si Nuri kasihan. Terus dibawalah dia, dikasih obat yang paling bagus. Tapi suruh istirahat. Dia suruh tidur dulu, nggak boleh main, nggak boleh. Kalau batuk tuh nggak boleh apa ya? Supaya jangan batuk terus, nggak boleh makan permen ya? Nggak boleh. Nggak boleh. Kalau minum es krim boleh nggak? Nggak boleh. Minum es campur boleh nggak? Nggak boleh. Minum air es? Nggak boleh. Aduh, jadi minum. Putih hangat. Oh, putih hangat. Terima kasih. Nah, kamu sekarang minum air putih hangat supaya tidak batuk. Terima kasih ya teman-teman. Kalian baik sekali. Ayo, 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 ayo. Karena si uli ular ini dia kalau batuk kan ekornya kemana-mana tuh mengganggu teman-temannya. Ah, sekarang dikasih obat sama si Nuri. Terus obatnya itu bagus. Jadi dia suruh istirahat. Jangan jalan-jalan, nggak boleh kena panas, nggak boleh minum dingin, nggak boleh minum es, nggak boleh makan permen. Akhirnya dia tidur tuh ngantuk kan? Makan bunga. Iya, terus dia ngantuk kan? Ngantuk tertidur. Nah, ketika dia tertidur, si Nuri seneng nih. Wah, akhirnya teman kita tidur juga. Dia sudah tidak batuk lagi. Wah, benar ya? Si uli ular itu tidak batuk lagi. Tidak, dia sudah tidur nyenyak. Aku ingin melihatnya, boleh tidak? Nanti kalau sudah sembuh aku kasih tahu deh. Baiklah, aku mau melihatnya. Mudah-mudahan dia sembuh ya. Tidak mengganggu kita lagi. Iya, mudah-mudahan sembuh. Ternyata bener juga nih. Besokan harinya nih, kan si Uli nggak kelihatan di mana-mana nih. Jangan-jangan si Uli sekarang lagi main, dicari sama Nuri kan? Wah, kemana ya? Kok tidak ada si Uli? Biasanya tidur di sini. Uli ular, Uli ular, kamu kemana? Aduh, aneh. Wah, terus akhirnya si gajah cari juga nih Giga. Katanya tidurnya di sini. Di mana ya? Uli ular. Dicari ke sana kemari nih. Ternyata nggak ketemu. Mereka sedih semuanya. Wah, jangan-jangan karena teman-teman tidak suka pada uli ular, dia pergi dari hutan ini. Iya juga ya. Karena ketika dia batuk, dia selalu mengganggu teman-teman. Wah. Ayo kita cari ke rumahnya saja. Siapa tahu dia pulang ke rumahnya. Wah, benar juga. Kita cari ke rumahnya saja. Iya betul. Ayo kita cari ke rumahnya. Wah, Uli. Dicari kemana-mana. Rupanya kamu di sini ya. Aku memang sedang ada di sini. Kamu sedang apa di sini? Aku ingin mengajakmu dan teman-teman semua mengadakan pesta makan buah. Karena aku sekarang sudah sembuh dan sehat. Karena kalian kan sudah menolong aku, menyembuhkan penyakitnya aku. Wah, kalian semua akan berpesta makan buah. Ayo ke rumahnya Uli. Hei teman-teman. Semuanya pada datang. Asik. Ayo kita pesta makan buah. Asiknya pesta makan buah. Woi, jangan dihabisin buahnya, woi. Aku mau dong. Kita belum mulai acaranya ya teman-teman ya.
Sekarang kita nyanyi dulu sama-sama ya. Iya. Dipotong. Oh, kita nyanyi dulu sama-sama ya. Siapa yang bisa nyanyi lagu di sini senang, di sana senang? Sama-sama, 1, 2, 3. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Akhirnya pesta itu pun berlangsung meriah dan terharu semuanya. Ternyata Uli itu bangga punya temannya baik dan sayang, suka menolong. Coba ditanya nih, siapa yang sayang sama temannya? Saya. Siapa yang suka menolong temannya? Saya. Anak hebat semuanya. Tepuk tangan bilang yeay! Wow, keren sekali. Tapi sayang, cerita Paman Dongeng sudah selesai untuk hari ini. Kita lihat ke depan dulu yuk. Kita pamit sama teman-teman di rumah. Lihat ke depan. Adik-adik di rumah, tidak terasa Paman Dongeng sudah selesai ceritanya untuk hari ini. Tapi adik-adik jangan sedih ya. Paman Dongeng janji akan datang lagi dengan cerita yang lainnya yang lebih seru. Sampai jumpa lagi. Dadah. Salam rumah dongeng selalu ceria. Dah kawan, sampai kita jumpa lagi. Ku takkan melupakanmu.